ONU felisita Timor-Leste tanba susesu husi vizita Papa Francisco no Sekretáriu-Jerál ONU mai Timor-Leste. Iha kuarta ne'e, delegasaun Organizasaun Nasoins Unidas iha Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál. Iha enkontru ne'e, ONU felisita Timor-Leste tanba simu ona vizita Estadu no apostólika husi Sua Santidade Papa Francisco no Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres iha loron hirak liubá ho susesu. We came to pay courtesy visit to His Excellency the President to congratulate him on the successful hosting of His Holiness the Pope and how amazing it was and how Timor-Leste did excellently, and so it was to congratulate him. Also to express appreciation for the reception that the government offered the UN Secretary General Antonio Guterres when he was here in August. So we came to express our appreciation. So I'm standing here on behalf of my other colleagues from the UN agencies to speak to you. And then we discussed a little bit about UN's collaboration and support to the government of Timor-Leste, and so had a few reflections on that, because the UN is starting its new cooperation framework on the work and support is going to be offering and support that is going to be given to the government of Timor-Leste. Aleinde kongratula Estadu no Governu Timor-Leste, iha enkontru ne'e, Koordenadora Rezidente ONU ho Xefe Estadu mós diskute kona-ba kolaborasaun no apoiu sira iha futuru, ne'ebé foku liu ba inan isin-rua, problema malnutrisaun, no apoiu husi ONU kona-ba jestaun atu asegura fronteira Timor-Leste. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.